Oke, selamat pagi guys, para penggemar channel YouTube Uncu Anaskim. Ketemu lagi bersama kami di sini. Saya lagi habis perform bersama Navigator Live Music. Ini salah satu anggota dari Navigator. Ini organnya cukup. Salah satu organ yang disigani di Padang Pariaman loh. Jadi jangan lupa nanti bagi para subscriber kami yang mau mengomentari silahkan di kolom komentar, tapi jangan lupa kritik dan sarannya juga kami tunggu. Jadi yang mau menggunakan jasa navigator nanti akan kita tulis nomor HP-nya di sini dan juga. Oke guys, kita udah capek habis perform, kita tunggu aja, kita tengok nanti tayang berikut ini bersama Navigator Live Music ya guys. Dah, silakan menikmati. Pasang dalam rimbang, mati digolek-golek batang, dan batasan kami nanti bang. Rakyat tangi main bawa pulang, onde-onde iyo, menyuruh pulang onde tuana. Pilih bapilin tali rantai, akan sampan di muaro, kirim kirim indah sampai, hati lama buat kue no, onde-onde iyo. Aku datang, iyo batanang, sana mancentang angin dan berang. Yang ko nagari jauh, iyo malam orang bagadua, pemerintahlah mulai cirua. Ala banyak orang yang tabunua, 37 angkonan rahasia. Urang Medan pandai batanam, Yoba tanam si bungolado, baa indah badan mandamam. Dapet bini urang parabo, 86 tolong dikirim. Iya, Allah ruswa nagari Jambi, Allah banjir si batang hari, lah banyak mati. Onde kerana anam baleh tolong disigi, anam baleh di sana isi, tidak ada orang nang sudi kembali buah digiling. Batanang sanak mambili dikolah angui, tanggung sendiri andanan rugi. Alat dibona rampiang pinggang, ate bawah inyo balubang, kok lubang nyo saban agadang. Kasapi incik mato bulalang, angko salapan bajalan surang. Iya, nan ulele di kota rajo, suko ndak suko di bawah sajo, biarpun gading ataupun jando, bali badaknya kan sama sajo. Cari 70 lah tiga kini tabau, hati-hati sana mangiro. Jika angui tenenda satu, aku angko kini ko, pasanglah mato pasang tali. Osang tudin do Burhanuddin, kawan arek konco palangkin, angko 8 datang bapilin, 88 angko nyokawin, 88 iyo di kupon tolong dipilih. Iya, Allah layu bungo suria, ulah kata di dalam para, 7 sama
Angkota Siba 79 tolong ditebak. Tarang bulan tarang cuaco, anak gagak balari-lari, sabana malang si untuang ambong. Awak bansai indak papiti, ampe baleh tiba, si ampe baleh pun sana sini. Iya, kasih bungkwa orang palada. Baik pagi yo pulang petang, yo pulang petang. Jika mau tak sabana gadang, ajo naya si kapatabang. Angko limo bajalan surang, angko limo tolong disilang. Alun ado urang nan sanang, sabut balik ke dalam sarang. Aku datang, batanang-tanang sangat mencintai. Allah sayu bilangan bulan, indah samang bayalah gaji. Anak di rumah nan alun makan, sadang awak indah bapiti. 29 angkonyo kini. Iya, nan garam biasa nang dalabe. Coba niat tangah kuali, jika pacaran. Jo tukang ojek pasti raun satio hari. Cari 30 lah ampe tolong disigi. Hati-hati sana maese, jika anu rugi sendiri. Apa angko kini, batanang-tanang sana mandiri. Kampung Rayo di Padang Panjang, Sumatera Barat bergoyang-goyang. Allah banyak tarana jangkang, nyaurang kampung satu Malayang. 26 angkonan datang 26 di silang. Iya, Allah pulang ajo mamuke. Dape ikan bau kadare, walau nan dape yo kete dape juo bau bepane. Dari 70 lah ampe di sana alie, indah ada orang nan dape. Hati-hati jangan sampai sase, kembali dilie. Apa angkota angke tanang sakete. Iya, nan si ayu si alang tabang. Kota rupa mahabalinyo, kinilah tiba. Nan gadang pinggang, sabana bare onde badannya. 80 angkonan datang, 80 tolong pareso. Indah ado urang nan manang, kembali buah dibaco. Apa angko datang, pasanglah mato pasang talinya. Layang-layang batali banang, banang diambil tali timbo. Lah tapak ya urang disimpang, yo si Udin kawin jo jando. Iyo nan Halimah, namo jando nyok rumahnya kaco. Iya, jika umur sandangnya tua 52 di akhir tando 52 alun bakunya. Kembali buah untuk pareso makan mangrove. Ilan kepalong ilan, yo sakare kapalo nago. Inilah lahir anak 9, lupa mangunci je kuro-kuro. Angko 9, tolong tandukan jangan sampai lupa. Yo musik di tengah lapang, yo main si dadu kuncang. Mari joget basanang-sanang, yo dihibur jo lagu indang. 60 datang, 60 datang buah digoyang. Yuk digoyang, yo tua.
Alam mo nung aja mencari tapaku mencari kata tahu hijau kita goyang lo. Aja guys goyang. Dok kaladang mari kaladang, kita kaladang tanam padi, Allah sudah buat digoyang. Bermain kita kembali, batanang bambilang, dikola angin rugi sendiri. Cuma hitam rang payo kumbuah, gigi abih garaman kumbuah, ulah dek makannya banyak tambuah. Jiko lalu oba karuha 67 angko nalasu. Iya uwau tarung bakabang, daku hadakah roda padati iyo sabanya kelok di maninjau nata tumbuak di ambon pagi. Ampe aku tak jambau, ampe edung sana isi, indah ada orang main bau. Kembali buahkan unjuk gili, apa angko kini, batanang sana maisi. Kok selikur anda kan tahu, yo si guntur naik perahu, pura-pura yo malu-malu, dalam hati yang sangat mau. 21 coret kita itu. Iya Nancy Inam pelayan seksi, iya malam mencari laki ladape laki asadang baju di nyoba rumeh lah sampai pagi. Anam jalan sendiri, angko anam. Iya. Masuk ibu. Masuk. Iya. Indah. Iya. Dicari angko dulu. Barang ko ibu terakhir. 21. Wayai. Angko 6 lah keluar ibu. Tua. Angket di tinggi-tinggi kuponnya bu. Nampak-nampak badan kata ibu semua jus kok. Kau terlampau sama tonggak mana nampak itu. Ayy. Allah sudah buat digoyang, ulang sabui ke dalam sarang. Apa angko kini nan datang, batandang sana babilang, ikut sana angin, tanggungkan surang uncuhnya badendang. Iya Allah tiba tanggal keramat, kok tibanya di hari Jumat, iyo sabanya jumlah rakaat jika anda orang rajin salat. Tujuh baleh angko dilihat, tujuh baleh tolong dicatat, belum ada alaba. Aduh, ayo berdepak tuh. Yang ke pun ditinggikan. Iya. 17 sebanyak jumlah rakaat. Iya, dari subuh, zuhur, asar, maghrib, Isya, 7 baleh jumlah rakaat. Iya. 7 baleh 5 34 52 88. Ya kur Pak. Balik Pak. Iya. Kau Pak. Tempat kadang dia Pak. Iya. Oke, yang lain Pak Kaba, Allah banyak rezeki.